þetta verður núna í þriðja skipti og þetta tókst svo vel í fyrstu og annars skipti að við vorum að hugsa að halda því áfram. Og það verður ekki bara smakk núna frá ýmsum löndum, heldur líka smá prógram og ég held allir býður spennt eftir þessu. Og hvað taka mörg þjóðlönd þátt í ár? Þetta verður eitthvað rúmlega 20 lönd sem ætla að vera með. Þið hafið sem sagt verið áður í hofi og í listasafninu og eru núna í Ketilshúsinu. Hvers konar matur verður þarna á boðstólum? Bara allt mögulegt. Brauð, kökur, súpur. Maður þarf bara að koma til að skoða og komast að þessu hvað í bóði. Ykkar fyrri viðburðir hafa tekist afar vel. Þýðir það að Íslendingar hafa mikinn áhuga á matarmenningu annarra þjóða? Það sýnist mér. Þeir eru allavega forvitin og langar að vita hvaða hefbundum mat til í alls konum löndum. Og þetta nú flott tækifæri hérna á Akureyri af því við erum eitthvað 55-6 mismundu lönd sem búa hérna. Og já, þetta verður rúglega haldið áfram. Og það kannski rétt að minna á það að það kostar sem sagt ekkit inn og maður kemur bara þarna og fær smakk. Já, herðu, aðgangurinn ókeypis en við verðum með smá box og fólki getur hend eitthvað ón í boxið ef þeir vilja en það bara alveg frjálst en þetta ókeypis, já. En maður veltir einmitt fyrir sér hvernig þið hafið efni á að standa að svona viðburði. Nú mikið talað hvað matar verður hátt hérna á Íslandi. Er fólk bara að gefa vinnu sína og leggja fram já, þetta hráefni? Sko, við vorum að sækja styrk hjá nokkrum aðilum og höfum fengið svolítið styrk til að fjármagna þetta. Og þetta eru hérna Akureyrastofur og Sondaklúpur Akureyrar, Sjónlistamiðstöðin og Norðurorku og líka Akureyrabær og pening frá þeim öllum duga sem sagt að við getum haldið alþjóðlegt eldhús núna árið 2014. Og þá kannski bara rétt að minna á, hvenær byrjar matarveislan laugardaginn 15. nóvember, klukkan hvað? Sko, það byrjar klukkan 2. En við að byrja fyrst með smá prógram sem tekur eitthvað 30 mínútur og já, svona hálf þrjú litið þá verður opnað til að smakka. Og það stendur bara þangað til maturinn búinn? Já, eins og síðastu tvö skipti og reynslega mín segir þetta tekur öruglega ekki 1.5 tíma. En það verður til 4 og þá kemur bara ljós þegar maturinn búinn, þá maturinn búinn. Það svona.